Azul fell-awen, anṣuf yes-wen. Ttṛaǧuɣ ad d-nejmeɛ, ad d-kecmem irkelli. Aṭas n wayen nesɛa ad t-nexdem. Ilmend n Yennayer, Yennayer aseɛdi d amerbuḥ yakk i wid d tid i d aɣ-d-yeṭṭafaren. Heggit-d ticemmuɛin, mliɣ-awen amek ad txedmem ticemmuɛin deg yexxamen-nwen. Ad neḥwiǧ ticemmuɛin, aṭas n tɣawsiwin i nesɛa, ad nezwir di tcemmuɛin qbel. Ad nezwir s tcemmuɛin, ncallah ad tedwu tudert-nwen, ad tedwu ddunit-nwen. Ad neḥwiǧ ciṭuḥ n lmelḥ n l'Himalaya, lmelḥ-nni azeggaɣ. Ad neḥwiǧ sea salt, sea salt, lmelḥ n lebḥer. Okay. Ad teḥwiǧem, am akken i wen-d-nniɣ yumayna, akkagi neɣ winna n wuzzal, kif kif, akken i wen-yehwan. Xaṭer ad tuɣalem ad tesserɣem lkaɣeḍ daxel. Donc, ad teḥwiǧem ayagi, ma ur tesɛim ara, awit lavabo neɣ l'évier, ad tesserɣem dinna. Ad teḥwiǧem ticemmaɛin, kul yiwen d acu tcemmaɛt i t-iceɣben, nekkini d ta. Nekk d tagi d yerḥan, tagi, ta. Ihi, kul yiwen d acu. Tagi tettawi-d iṣurdiyen. L'or. Tettawi-d ddheb, tettawi-d la richesse, tettawi-d l'abondance. D'accord? Orange, neɣ tačinawit, tettawi-d zzher. Akka. Tačinawit tettawi-d zzher. Tawraɣt daɣenni, tawraɣt am tčinawit, tettawi-d zzher, tekkes lḥessad, tekkes iḥessaden. Tazeggaɣt d aramsu, la passion, tettawi-d ayen lɛali. Daɣenni, tazegzawt, llant snat tzegzawin, tella tagi, tella tagi. Lfonsi-agi, i wid ur nesɛi ara dderya. I widak, ad ceggɛeɣ, xemsin ceggɛeɣ irkelli, Ɛziza. Tagi, i tid ur nesɛi ara dderya. Tagi i lemḥarba ɣef warraw-nwen, ɣef twaculin-nwen. Tagi daɣenni i wid yesɛan les affaires di ccreɛ, i wid yesɛan aɛekkwir deg uxeddim, mkul yiwen. Donc, bac akken ur nettɣimi ara dagini ass kamel. Tagi daɣenni telha i la purification, telha i waṭas n tɣawsiwin. Teẓram d acu ad txedmem? Ruḥet ɣer tedwilt neɣ la vidéo i xedmeɣ ɣef tcemmuɛin, ad twalim mkul tacemmuɛt d acu la couleur-ines, d acu umi telha, akkenni ur nettḍeggiɛ ara aṭas n lweqt. Ok? Nekkini d tagi i ḥwaǧeɣ. Acuɣer? Ayɣer tagini? Ta. Ok? Ta. Ta. Xaṭer teẓram irkelli les problèmes i sɛiɣ. Donc, kul yiwen d acu ara yexdem, kul yiwen d acu tcemmaɛt i s-yehwan ad tt-yecɛel. Ad teḥwiǧem lemleḥ, agi azuran, lemleḥ n lebḥer, lmelḥ. Sea salt. Ad teḥwiǧem Himalayan salt. Le sel n l'Himalaya. Nehḍer-d fell-as yakan. Ad teḥwiǧem lgazuz neɣ ccrab neɣ ayen i wen-ihwan. Kul yiwen la boisson favori-ines. Ok? Lkas. Ad teḥwiǧem lkas, ad t-teččarem s wayen i wen-ihwan. Ma ur wen-d-yehwi ara, xedmet lkas n waman. Ihi, ad neḥwiǧ lkas. Wagi, ad neḥwiǧ lkaɣeḍ. Ad neḥwiǧ zzalamiṭ. Wa neḥwiǧ s wacu ara naru. Aha, ttuɣ, ad teḥwiǧem imesmaren. Imesmaren neɣ ddebbus-nni, isem-is, imessaken-nni n ucebbub. Acḥal ad teḥwiǧem? Kul yiwen acḥal. Kul yiwen ɛla ḥsab les problèmes i yesɛa. Kul yiwen ɛla ḥsab uguren yesɛa. Nekkini d acu i iɛeddan 2021. Tagi i tɣerdayin-nni n Fransa i yerwin ddunit-iw. Kul yiwen yeẓra acu n yeɛdawen yesɛa, nekkini sdukleɣ-t-id akk da. Tagi i les abonnés i sruḥeɣ nekk d acu yeḍran 2021. Kecment-d tlata tɣerdayin ur ẓriɣ ansi d-ufgent. Rwit ddunit-iw. Les abonnés n Radio Numidia, bye bye, rewlen. Ixeddim, anda ruḥeɣ ad xedmeɣ ad inin ala. Ddwa, anda i ruḥeɣ ad dawiɣ ad inin ala. Ttaken-iyi-d kan générique. Ok? Le site n Radio Numidia, kul ass yettruẓu. Kul ass ttruẓun-t. Ṣafi xemsa. Le dossier l'invalidité-inu yebloki si 2018. Ad t-id-sedduɣ, iɛumm-iyi nekkini. Ɛummen imesmaren. Ok? Kenwi kul yiwen ad yexdem d acu s-yehwa. Nekkini 2021, ha-t-an d acu i yi-texdem. Ha-t-a d acu i yi-texdem 2021. Ok? Ihi, ad ddmem tawerqet, ad tarum deg-s. Di tazwara, ad tarum yakk d acu i wen-yeḍran 2021. D acu i yeḍran. U bɣiɣ ad d-iniɣ, widak i ixeddmen les commentaires négatifs, atan ad yuɣal ɣur-sen. Ok? Kra n win ara iketben un commentaire négatif, kra n wayen ad d-iniɣ ad yuɣal fell-asen. Alors, ɛasset iman-nwen. Ffɣet syagi, neɣ ruḥet ad txedmem ccɣel-nwen. Nniɣ-d ad textirem tacemmaɛt i wen-yehwan, nekkini xtareɣ-d tagi. Ok? Acu ara d-aruɣ? D acu i d-yerwin? Pensez, neɣ xemmet, et tout ce qui a été négatif di ddunit-nwen ilindi. Yakk. Akka. Ihi, ad bduɣ d'abord tiɛdawin i d-ikecmen i wakken ad rẓent Sonia Ayt Ḥmed. Les trois sorcières. Ad aruɣ ismawen-nsent, axaṭer i wakken ad ẓren. Voilà. Tlata tcabcaqin-nni, rwit ddunit-iw. J'ai jamais eu de problème comme 2021. J'ai raté l'année. Ɣef lǧal-nsent. Deuxième problème que j'ai eu 2021, nekkini, c'est le problème du site la radio. Radio Numidia. Mais kunwi, kul yiwen ad ixdem problème-is, hein? Voilà. Le site qui ne veut pas avancer. Ah, stagné, bloqué. Non, bloqué. Bloqué, xaṭer kul ma txedmeɣ ad ɛiwden ad t-rẓen, kul ma txedmeɣ ad ɛiwden ad t-rẓen. D wagi i d aproblème. D acu nniḍen i yeḍran ilindi? Bon, ma retraite tebloki. La retraite-inu nekkini, elle est bloquée depuis 2018. D'accord ? Moi, ce que je fais, ayagi la xedmeɣ, c'est pour débloquer une situation. Alright? Kunwi yakk, kra n win yesɛan un blocage deg ddunit-is, yezmer ad yexdem akkagi i ixedmen i wakken ad yeddibloki. Mi s teqbaylit ad yeqqar 2021, llan wid iḥebsen. Ha-t-ah, ceɛl-asen tacemmaɛt-agi wid i iḥebsen, txedmeḍ-asen ayen akkagi xedmeɣ nekkini i wakken ad d-ffɣen. Kul yiwen ixdem f yiman-is. Nekkini tagad xedmeɣ i yiman-iw, kunwi walit d acu i d-qqareɣ, xedmet akkagi i wakken ad débloquim yakk les situations-nwen. Lehlak, ma yella thelkem, arut lehlak dagi yakk. Ṭṭlaba, yakk les problèmes i yellan. Yakk ayen yellan négatif, yella-d dagi, di ddunit-nwen, tasedda, tasedda, tasala, tasala. Tu vas écrire, aru, aru tout ce qui est négatif fell-i bac ay yessebɛed Rebbi fell-ak am lqaɛa d igenni. Tuɣaleḍ akk ad tkecmeḍ ɣer da. Voilà. Celui que je dérange, ay t-yexdem i nekkini pour que je disparaisse de sa vie. Donc, awen-qqareɣ, kra n win ay ixedmen le mal, ad d-yezzi fell-as. Donc, nekkini nniɣ-awen-d tiɣyal-nni, Rania Idri, Lila Ɛebdelqader d Ḥakima Bukayis. Tlata-nni i yerwin ddunit-iw, ɣlint, sseɣlint-iyi, wwint-iyi-d KO. Le site n Radio Numidia, il a bloqué. La retraite inu tebloqué. Les abonnés. J'ai eu un problème d'abonnement 2021. Quitter. Nekk asen-iniɣ awer d-uɣalem, wigi, kra n win ur nesɛi nniya, yers-d yisem-is dagini. Ad t-yessifeg Rebbi, anda ur d-yettuɣal ara yakk ad t-id-mlileɣ ula di targit. Donc, wagi, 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 l'assurance médicale inu. Alright. Ilaq ad qeɛdeɣ aseggas-agini. Nniɣ-d cḥal imesmaren i d-wwiɣ. Deux, quatre, six. Deux, quatre, cinq, mazal-iyi yiwet. D acu i d-nniɣ akk seg llina? Nniɣ-d les abonnements. Ṭṭlaba. Oui. Ha. Cause du travail. Parce que 2021, ulac lxedma. C'était une année de blocage, la mauvaise année yakk de ma vie. 2020, nniɣ-awen-d, 2021, ça passe ou ça casse. Eh ben, ça a cassé. 2021, terreẓ i nekkini. Di tazwara, d acu ara xedmeɣ? Ad ddmeɣ imesmaren-nni. Wagi, i Rania terbaɛt-is. Amesmar-agi, i site n Radio Numidia i yeblukin. Amesmar-agi, i les abonnés i irewlen fell-i. Amesmar-agini, i l'assurance-inu médicale. Yesserwan lemrar, j'arrive pas à soigner, à me soigner medden. Tagini, i lxedma i iruḥen, ulac ixeddim. Tagi, i la retraite-inu i yeblukin depuis 2018. Atni imesmaren-agi yakk les délires, les délires, d kenwi ixeddmen les délires. Bon, ad kkseɣ les commentaires bac akken ad concentriɣ, neɣ ma ulac terwi fell-i. Une fois txedmem akka, d'accord? Ad tceɛlem tacemmaɛt-nni. D'accord. Ad tceɛlem tacemmaɛt-agi. Hatah. Uqbel ad ceɛleɣ ttuɣ. Lmelḥ-nni, ad ddmemt lkaɣeḍ-nni i turam. Ad s-tɣelqem akka. Ad sin. Nniɣ-awen-d wagi pour débloquer toutes les situations. Sin akin, ad ddmem lemleḥ n l'Himalaya, ad s-ternum lemleḥ Sea salt. Akka. Ad tsersem tacemmaɛt-nni akka ɣef twerqet-nni. D'accord? Ad tsersem dagi. Umbeɛd ad d-ddmem le jus neɣ lgazuz neɣ ccrab neɣ ẓriɣ acu i tḥemmlem ad teswem nekkini. Ad t-id-ddmem ad teswem cwiṭ. Ok? Ad teswem cwiṭ deg-s. Sin akkin, ad d-ddmem cwiṭ nniḍen. Lmelḥ lakked lmelḥ. Lmelḥ azuran lakked l'Himalayan, Himalayan salt. Ad t-tḍeggrem ar da, ad ternum, ad s-tḍeggrem jus d'orange, neɣ Ḥemmud Buɛlam, neɣ ayen i wen-ihwan. Ad txedmem akka, ad tceɛlem tacemmaɛt. Voilà, ad tceɛlem tacemmaɛt-nni. Wa tt-teǧǧem akkenni alamma terɣa. Mi twalam tacemmaɛt-agi tensa, tebda irkelli tṣubb d akessar, kkset-d imesmaren-nni, tekksem-d ccmeɛ-nni, tḍeggrem kullec à la poubelle. Mais d acu ara wen-iniɣ? Ad teddmem lkaɣeḍ-nni i txedmem, ad tɣelqem akkagi s lemleḥ i yellan daxel-is. Ok? Ad tɣelqem akken ilaq lḥal. Umbeɛd ad tceɛlem zzalamiṭ, ad tesserɣem. Mi ara tesserɣem ayagi, ad as-tinim: Ncallah, sserɣeɣ akk iɛdawen-iw, sserɣeɣ akk iɣeblan-iw, sserɣeɣ yakk les problèmes-iw. Ncallah, irkelli ayen n dir ad yerɣ, ḥaca ayen yelhan ay d-yemmagren aseggas-agi. Ad tesserɣem yakk annect-a, ad teǧǧem ad yerɣ. Voilà. Hatah. Ad tesserɣem. Twalam amek i yerɣa? Rɣan iɛdawen-nwen, rɣan les problèmes-nwen, rɣan yakk ayen i ken-iɛeṭṭlen, i ken-ibeṭṭlen ɣef ccɣel-nwen. Mi tesserɣem annect-a, tacemmaɛt ad tens weḥd-s, umbeɛd ayen i d-yeqqimen yakk sxelḍet-t ɣer twerqet-agi-nni, tḍeggrem kullec ar iḍumman. Iḍumman, la poubelle, berra, ḍegger, ma d-iniɣ ḍegger, ça veut dire ur d-yettɣimi ara deg uxxam. Akkagi ara tḍeggrem yakk les problèmes-nwen, yakk ttɛeṭṭilat, yakk les blocages, yakk kra n win i d-yusan deg ubrid-nwen, yesxerbawen ddunit-nwen, yesxerbawen lumuṛ-nwen, atan ula d netta ad yeddu deg wa. Ma d-iniɣ ad yeddu deg wa, mačči ad yemmet neɣ ad yexdem l'accident, ad t-yessebɛed Rebbi fell-awen yakk. L'énergie négative i d awen-d-wwin, ad truḥ yid-sen, ad truḥ ɣer wanda ur d-tettuɣal, ɣer wanda ur d-tettuɣal. Ha-t-an ihi, wagi d amezwaru, mmeslayeɣ-d fell-as, blocage amezwaru, le rituel amezwaru. Fkiɣ-t-id, tura tagi ad tt-ǧǧeɣ ad texdem weḥd-s alamma terɣa, alamma texsi weḥd-s. Mi texsi, ad ruḥeɣ ad ḍeggreɣ kullec. Tura, widak i d-yeqqaren ceɛwada, ma ceɛwada, tebɣam rruqya, y a pas de souci, ad wen-xedmeɣ rruqya. Ad awen-rquɣ. Ass-agi ad awen-rquɣ. Ad teḥwiǧem rrend. Tesɛam rrend neɣ ur tesɛim ara? Atah. Laurier. Rrend-agi-ni ad txedmem ɛla ḥsab cḥal di lɛamur-nwen. Ma tesɛiḍ 50 sna, ad teḥwiǧeḍ 50. Yiwen, sin, tlata, ḥseb akkenni alamma 50. 50. D'accord? Ma tesɛiḍ 10 snin, xdem 10. Ma tesɛiḍ, ad waliɣ ma sɛiɣ zzher neɣ ala. Ad neḥseb ad nẓer. Ma yella iɛumm-iyi neɣ ad d-aɣeɣ asaci nniḍen. Yiwen, sin, tlata, rebɛa, xemsa, setta, sebɛa, tmenya, tesɛa, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17, wagi yesɛa tlata, ṣafi 20, 21, 22, 23, 24, 25. Ma tesɛam 25 ans, xedmet 25. Alors, sin, tlata, rebɛa, xemsa, setta, sebɛa, tmenya, tesɛa, 10, 35, waḥed, zuǧ, tlata, rebɛa, xemsa, setta, sebɛa, tmenya, tesɛa, 10, 45. Yiwen, sin, tlata, rebɛa, xemsa, setta, sebɛa. Hamlik. 52 pour moi. Sɛiɣ 52, aya, ça va. Nekkini sɛiɣ 52 sna, ad ḥwiǧeɣ 52 iferrawen n rrend. Nekk ur ḥwaǧeɣ ara ad sen-iniɣ i warraw-iw neɣ ad sen-xedmeɣ i warraw-iw, xeddmen weḥd-sen. Arraw-iw weḥd-sen i xeddmen. Ad sen-siwleɣ kan, neɣ ad kecmen ar le site n Radio Numidia, ad d-afen l'astuce dinna, ad tt-ɣren, ad tt-xedmen. Y a pas de souci. Donc, 52 iferrawen i sɛiɣ nekkini. Kenwi, xedmet 20 ma tesɛam 20 sna, 10 ma tesɛam 10 snin, 30 ma tesɛam 30 sna. Ad ten-id-ddmem, ad ten-rrem deg uḍebsi. Neɣ ad ddmem aḍebsi am wagi. Ad d-ternum zzalamiṭ am leɛyun. Ad d-tinim besmellah qbel. Besmellah, besmellah, besmellah. Sin akkin, ad tesserɣem rrend-agi, ad tent-tesserɣayem yiwet yiwet, u ad tent-terrem ɣer lḥila. Akka, mi tent-tesserɣem yirkelli, ad awen-iniɣ uqbel, melmi ara txedmem ayagi, ilaq ad txedmem di lmeɣreb. Mi ara twalim iṭij yebda yettṣubbu. Ma yella d asigna ulac iṭij, ɛasset taẓallit n lmeɣreb, 5 dqayeq uqbel taẓallit n lmeɣreb. 5 minutes uqbel lmeɣreb. Ilaq-awen ad tesserɣem rrend-agi-nni. Nniɣ-d, c'est important ad tesserɣem ɛla ḥsab cḥal di lɛamur-nwen. Win yesɛan 40 sna ad yexdem 40, wid yesɛan 70 sna ad xedmen 70, win yesɛan 10 snin ad yexdem 10, win yesɛan aseggas ad yexdem yiwet. Ok? Ad txedmem ayagi, nniɣ-d, uqbel ad yeɣli yiṭij. Uqbel lmeɣreb. Ad ddmem rrend-agi-nni, ad txedmem alamma tesserɣem-t yirkelli. Ilaq ad teɣrem Lfatiḥa. Surat Lfatiḥa, ad tt-teɣrem s taɛrabt, s teqbaylit, s l'anglais, I don't care. Lluɣa i d awen-yehwan. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Ad tt-teɣrem 41 tikkelt. D'accord? Kenwi ad tesɣarayem, ad tesserɣayem rrend-agi-nni, wa teqqarem Lfatiḥa 41 tikkelt. Umbeɛd, imi yerɣa yakk wagi-nni, yuɣal d iɣiɣden, d kenwi i yeẓran anda i thelkem. Win yesɛan apṛublem, aqerruy-is ass kamel iqerḥ-it, ad t-yexdem, ad t-yesmir ɣef uqerruy-is, akken yerɣa, mačči wagi ara txedmem, wa, mi ara yuɣal akkagi, ad txedmem ɣef iqerra-nwen. Ma yella d aɛebbuḍ-nwen d lkulun, ur ẓriɣ d acu, ilaq ad txedmem ɣef uɛebbuḍ. Ma yella d iḍarren-nwen i ikerfen, d ifassen-nwen i yeẓẓayen, tuyat-nwen, ḥukket akk ambuxen-nni akka. Kul yiwen yeẓra d acu t-yuɣen. Wagi i yiḥeckulen, wagi i yiḥessaden, wagi i tiṭ. Tikwal ad ken-iwali yiwen, ad wen-d-yini: "Waw, ad d-awim aggur di sbiṭar." Ihi, membeɛd, imi tfukem, xedmet ayagi, ddexxan-nni neɣ ayen akk iɣiɣden, ça, ad yuɣal akkagi rrend umbeɛd, ad yuɣal akka. Mi yuɣal akkagi, d acu ara s-txedmem? Ad tsersem neɣ ad tḥukkem yerkulli fell-awen. Ad teqqimem 15 n ddqayeq akkagi. 15 minutes ara teqqimem s lefḥem-nni. Kenwi mazal-iken teqqarem-d Lfatiḥa, xaṭer nniɣ-awen-d Lfatiḥa 41 tikkal ara tt-id-ɣrem. Alamma tfukem, ɛeddant 15 minutes, ad truḥem ad ddmem aman d lmelḥ-agi azuran, neɣ lmelḥ-agi, ad teccucfem yes. Ad ddmem aman d lmelḥ, ad teccucfem, sin akin ad awen-iruḥ kullec. Ambuxen-nni, lakked ddexxan-nni, lakked iɣiɣden-nni, lakked yakk ayen i d-yekksen, i d-yeffɣen si rrend, ad yeddu deg waman n tzuliɣt, ad yeddu seg waman-nni mi ara teccucfem. Ad yeɣli, ad iruḥ am akkagi i d-nniɣ. Acu ruḥeɣ ad t-id-iniɣ, acu ruḥeɣ ad t-id-iniɣ dagini, ɣef wayen yeɛnan ayagi, ɣef wayen yeɛnan rrend-agini. Tura ad awen-d-fkeɣ kra n yisallen fell-as. Xas ulamma xedmeɣ-d tadwilt yakan ɣef rrend acḥal aya, meɛna ulac uɣilif, ad as-d-ɛiwdeɣ i lfayda i yesɛa rrend. Rrend ittekkes lkulestirol. Zzit-nni i yellan di tfekkiwin-nwen n diri i d-ixeddmen lkulestirol, itekkes-itt. Ixeddem l'insuline, yettqeɛɛid l'insuline. Donc, wid yellan sɛan aṭṭan n sskeṛ, ma yella ssexdamen rrend imi ara t-ssewwen, ad walin belli yettqeɛɛad l'insuline. Sserkemt-d aman, terrem rrend ɣer daxel, teswem rrend-nni, ad twalim belli yelha s waṭas, itekkes lkulestirol, itekkes daɣenni, ma akken neqqar, sskeṛ, aṭṭan n sskeṛ, u yettqeɛɛid ul. Yettqeɛɛid idammen, yettqeɛɛid, yettrégularizi kullec. Ha-t-an ihi, wagi d rrend, d ayagi umi yelha. Rrend, tzemrem ad tbexxrem s-yes i wakken ad teḥlum. Ad teḥlum seg yir aṭṭan. Anwa ara ixedmen wagi? Widak i d-yeqqaren: "A Sonia, ad ruḥeɣ ad xedmeɣ ccɣel-iw, mbeɛd ad ɛegzeɣ. Ad ruḥeɣ ad aɣeɣ ṭumubil, mbeɛd dayen." Ur ẓriɣ anta i d-yuran tgellin, tenna-yi-d: "Bɣiɣ ad aɣeɣ ṭumubil, argaz-iw yugi." Sini xdem-as yiwet akka. Xdem-as tacemmaɛt-agi-nni, cɛel tacemmaɛt, tedɛuḍ, azekka am d-yini urgaz-im: "Lḥun ad d-aɣeɣ ṭumubil." Tagi, ṭumubil, les affaires, ccreɛ. Am akken i d awen-d-nniɣ, wid yesɛan les affaires en justice, i wakken ad sehlen lumuṛ-nsen. D acu nniḍen i ruḥeɣ ad d-iniɣ? Nniɣ-awen-d heggit-d ssanuǧ, yak? Theggam-iyi-d ssanuǧ neɣ ala? Theggam-iyi-d ssanuǧ neɣ ur d-theggam ara ssanuǧ? Ok, nekk rrend-inu ad t-rreɣ s amkan-is. Voilà. Rrend, ha-t-an, nniɣ-awen-d d acu umi yelha. Yettdibluki liḥala. U juste ad tcucfem s waman-nni d lmelḥ, ad tuɣalem ad tneggizem am uɛudiw. Ad teḥlum, ad yeffeɣ yakk uḥeckul. Tura nɛeddi ɣer tagi-nni. Tettwalam-tt-id? Ḥebbet lbaraka, neɣ lḥebba ssawda, neɣ ssanuǧ, grain de nigelle. Voilà, black seeds. Llan aṭas i s-yessawalen black sesame seeds. Tsemma ǧenǧlan aberkan. Kul yiwen amek i s-yessawal. Donc, ha-t-a, wagi daɣen yelha ad txedmem. Ma txedmem ass-agi, dɣa aya yakk igerrez, dɣa maḍi maḍi. Ilmend imi d ayen i yezzizdigen, d ayen i yettekksen ameɛraḍ, d ayen i yettekksen lblukaj, d ayen i yettekksen ijenniwen. Teẓram belli k ijenniwen lakked ccwaṭen ixzuten, inɛel-iten, ur ḥemmlen ara ssanuǧ. Anda i sraḥen ssanuǧ, ad afgen. Walit iman-nwen, ma tebɣam ad teẓrem ma d agella tettwazedɣem, tettwamelkem, walit iman-nwen ma d agella tesɛam daxel tfekka-nwen tizegzew, bleu, des bleus. Dɣa, ma tesɛam ayenni, ça veut dire aql-iken tettwaxdem. Texdem. Xas ur tesɛim ara, ad tjerbem, ad txedmem ssanuǧ, ad teẓrem ma yella d ayen yellan neɣ ala. Di tazwara, ad ddmem nnafex. Nnafex, neɣ wagini, neɣ wagi. Ḥaǧa n wuzzal. Ad teddmem, ad tsersem fell-as qbel le truc-nni n barbecue. Isem-is charcoal. Umbeɛd ad s-tesmarayem ssanuǧ ar daxel. Bac akken ad yerɣ. Bac akken ad tesserɣem. Ur bɣiɣ ara ad xedmeɣ tura, nekkini leɛmer-iw, xaṭer ugadeɣ ad xedmeɣ ad d-banen les effets. Wid yizedɣen ad afgen di live ara ten-twalim. Ur zmireɣ ara, xaṭer ilaq ad fakeɣ live-agi. Ilaq ad t-id-xedmeɣ alamma ifuk. Lukan ad t-id-xedmeɣ i yiman-iw, umbeɛd tẓagat. Ok? Nekkini leɛmer-iw ad xedmeɣ ticki ulac-iyi di live. Bon, amek ara txedmem ssanuǧ-agi-ni? Ad t-id-ddmem, tsersem di nnafex, ad tesmarayem akkagini i wakken ad yerɣ. Kenwi ad tettcummum. Ad tcummem. Cummet, rret-tt, cummet, rret-tt. Init-d besmellah, bien sûr, parce que tagi daɣen d rruqya. Ilaq ad txedmem ayagi 41 tikkal. 41 tikkal kenwi ad tettcummum ssanuǧ-agi i la ireqqen. Smiret-t ɣer daxel, ceɛlet-t, ǧǧet-t ad yerɣ. Ok? Ǧǧet-t ad yerɣ, umbeɛd imi teǧǧam ad yerɣ, kenwi ad tettneffisem. Mi ara tettcummum akken ad tbexrem yis, teẓram d acu ay yeḍrun neɣ ala? Ma yella d ṣṣura-nwen i yettwaɣen, ad d-terrem akk, neɣ ad temɛuqqum. Ma yella iḥeckulen, neɣ tiṭ, neɣ ayen n diri yakk i ken-izedɣen, yella daxel n uɛebbuḍ, ad d-yeffeɣ, ad d-terrem akk ddunit. Twalam acu ur bɣiɣ ara ad t-xedmeɣ i leɛmer-iw tura? Ma yella deg uqerru i wen-xedmen medden iḥeckulen deg ucebbub. Acḥal tinim-as-inin, "Oh, amzur-im ay yeck-it", mbeɛd, bye bye. Ma tuɣem-tt deg uqerra-nwen, ad tḥulfum acebbub-nwen ad ken-isett amzun akken tesɛam tilkin daxel. Ok? Neɣ aweṭṭuf. Akken ara tḥulfem i uqerru-nwen. Ma yella tuɣem-tt di ṣṣifa, oh, tu es belle. Ma yella di ṣṣifa i tt-tuɣem, atan ad tḥulfum iqerḥ-iken da, alamma d da, dagi-nni irkelli, da. Ad s-tinim tura ad yeṭṭerḍeq uqadum-nwen, neɣ udem-nwen. Akka. Ihi, kunwi ad tbexxirem, wa ken-id-yettali lɣeṭṭ, wa ken-id-ttalin iriran. Ḥaca-twen wagi yellan dagi. Ok? Umbeɛd, imi ara txedmem akka, ad ddmem tlata iḍudan, tlata iḍudan, yiwen, sin, tlata. Tlata iḍudan ad ddmem ssanuǧ. Ad ten-terrem s aqemmuc-nwen, ar daxel uqemmuc-nwen, wa tt-teffẓem. Ok? Txedmem ayagi tlata tikkal. Mi tfukem, umbeɛd ma teffẓem, ilaq aqemmuc ad yili yeɣleq. Iwakken ad yexdem ddwa-yagi daxel. Mi tekfam, swet lkas n waman. Ad d-yeffeɣ kullec. Kullec. Ma terram-d, ṣafi, aql-iken, c'est bon, aql-iken txedmem iman-nwen. Ddmet-d ssanuǧ-nni i yellan ad tbexxirem. Rnut, smiret-as ar dagi. Netta mazal yettbexxir, mazal yesɛa ddexxan. Tsersem ifassen-nwen akka, la main droite, afus-nwen ayeffus. Serset-t akkagi. Atah. Ɣef lebxur-nni. Ɣef ssanuǧ-nni. Wa teɣrem Lfatiḥa neɣ Ayat Lkursi neɣ taṣurt i wen-yehwan n lmuɛawwidat-nni i yettekksen ssḥur i s-txeddmem rruqya. Umbeɛd, mi ara txedmem akka, ma twalam afus-nwen yeqqim akka, c'est bon. Ma twalam iḍudan-nwen ttellin, ttbaɛaden, kunwi ur ten-tḥerrikem ara, ttḥerriken weḥd-sen, llin weḥd-sen, ça veut dire ha-t-an iteffeɣ-d wayen i ken-izedɣen, ayen i ken-yurzan, ayen i ken-yeblukin, ha-t-an yebda yettruḥu. Ok? Ha-t-an amek ara txedmem, amek ad débloquim iman-nwen, amek ara tekksem iḥeckulen. Iḥeckulen, akkagi ara ten-tekksem, akkagi ara tesseḥlum iman-nwen. U ncallah, rret-iyi-d s lexbar, arut-iyi-d i wakken ay d-inim belli atan teḥlam, ha-t-an yeffeɣ ujenniw i ken-izedɣen, neɣ yeffeɣ wayen i ken-ikerfen. Aṭas n yergazen ur xeddmen ara, s kamel d akonekti. Wigi la ixeddmen les commentaires négatifs d wid i ken-izedɣen, ur sen-yeɛǧib ara wayen akka i d-qqareɣ, ugaden ad teḥlum. D nutni i yettḥerriken iḍudan-nwen deg unasiw akken ad tarum. Wagi d ssanuǧ. Ssanuǧ, grain de nigelle. Ḥebbet lbaraka, lḥebba ssawda. D wagi, ssanuǧ-nni i nxeddem i tmeṭṭut. Voilà. Twalam-t-id? Ha-t-an ihi, d wagi i d ssanuǧ. Ssarameɣ yakk tilawin i d-yettabaɛen, i d-yeqqaren a Sonia, yelli 7 snin ur teffiɣ ara deg uxxam, mmi yesɛa dduktura, atan yettnemḍar di texxamt-is, atan ur ẓriɣ ara d acu yuɣen argaz-iw. Voilà, xedmet-asen ayen akkagi i d awen-d-nniɣ. U yelha aṭas, aṭas, ma txedmem ɣef wayagi, lecɣal-agi, zemreɣ ad d-iniɣ, mi ara txedmem deg useggas-agi amaynut di yennayer, d ayen ara yeffɣen s waṭas, d ayen ara iɛiwnen s waṭas, i wakken ad diblukit yakk liḥalat-agi-nni. Wa ad uɣalen, ncallah, win ur nxeddem ara ad yuɣal s ixeddim-is, win d-ittaxren si lakul ad yuɣal ar leqraya-s, win i ixeḍben yeǧǧa taḥbibt-is ad yuɣal ɣur-s, yakk win yesɛan un blocage, yebluki, ad as-yekkes s lqedra n Sidi Rebbi. Voilà. Ccafu ɛam, ccafu ɛam, a Nna Jeǧǧiga, ncallah aseggas-agi-nni d win ara kem-yesseḥlun. Dommage, ur d-lḥiqeḍ ara zik. Lukan i d-lḥiqeḍ zik, am iniɣ xdem rrend. Xdem rrend, cucef s rrend. Ad am-yekkes kullec. D'accord? Nessaram d akkenni ad teḥluḍ. Ncallah aṭṭan-im ar yemcumen-im, d nutni ara ihelken, kemmini ad teḥluḍ. Ncallah, am akken yeqqar Ccix Muḥend, lmumnin ar d akk ḥlun, imcumen ad mseglun. Taqendurt-agi i lsiɣ ass-agi-nni, d tin i d, aha, attan teṭṭerḍeq. Ay, yemma, yemma, tiṭ, teṭṭerḍeq. Attan teṭṭerḍeq. Maɛlic, terreẓ. Ad tefreq. Attan taqendurt-agi, nniɣ-awen-d, taqendurt i d-tceggeɛ Wiza Meddur, ad as-iniɣ tanemmirt tameqqrant. Amendil mačči d wagi i d-tceggɛeḍ kemmini, atah. D wagi d amendil-im, meɛna ffreɣ-t ad t-lseɣ ticki, ad t-qqneɣ ticki wagi, ayɣer? Xaṭer iḍ-agi ad lseɣ taqendurt nniḍen. Tagi-nni lsiɣ-tt ass-a ṣṣbeḥ. Voilà, tameddit ad lseɣ taqendurt nniḍen, taqendurt n Samia si Montréal. Voilà, s-rnuɣ amendil-agi a Wiza. Voilà, tanemmirt-nwen. Ha-t-an ihi d acu sɛiɣ ad awen-t-id-iniɣ i tura. Ssarameɣ aseggas ameggaz, yal yiwen d yal yiwet, yennayer aseɛdi amerbuḥ. Mazal ar deqqal, widak i d-yettabaɛen Radio Numidia, ad d-teslem i wahil. Widak i d-isellen i la radio tura, ad d-teslem i wahil n Radio Numidia, ad as-d-serrḥeɣ akkagi di lxaṭer-nwen. Mazal aṭas n tezlatin i d-yettɛeddin, mazal tadwilt n l'horoscope. L'horoscope amaziɣ, tasnitrant tamaziɣt. Ah, l'horoscope imaziɣen. Ass-agi-nni ad awen-d-fkeɣ ar deqqal l'horoscope n Imaziɣen. On les trouve en France, s'il vous plaît. Bien sûr, a Jamila, llant partout. Sanuǧ, Sanuǧ. Yettnuzu di tḥuna n Waɛraben, yettnuzu deg marché, mulac, commandit di Amazon. Yettnuzu di l'internet, am t-id-awin s axxam. Nigel, grain de nigel i yisem-is. Voilà, grain de nigel. Tagi d rruqya. I widak ur neẓri ara, tagi d awen-d-fkiɣ tura, ufiɣ-tt-id ɣer yiwen ccix ixeddem rruqya. Netta i tt-id-yemlan. Ihi, bṣaḥetkum, di lxaṭer-nwen irkelli. Nigel, N-I-G-E-L-L-E. La nigelle. La nigelle, isem-is. Grain de nigelle. Grain de nigelle. La, la, la. Ass-a d tameɣra, Racid Kusayla di Radio Numidia. Tḥebseɣ neɣ mulac, ẓriɣ ay xeṭṭin, ay gezmen live. Seg-llinna gezmen-iyi di Facebook. Nniɣ-awen-d xedmet j'aime, Partagit. Hatan Radio Numidya wwiɣ-awen-t-id ar Facebook, axaṭer tɣaḍem-iyi d Yennayer, i wakken ad tesɛeddim Yennayer aseɛdi amerbuḥ. Ulac les radios nniḍen ara wen-d-ixedmen ayen d-xeddmeɣ nekkini. Tugim ad taɣem awal, tessinalim-iyi, igzem-iyi Facebook, ben tant pis. Allez, ur ttruẓuɣ ara aṭas aqerruy-iw. Akka, ssnem-iyi. Alors, Nigel. Ass-a d tameɣra, ad nezhu merra. Yettnuzu 10 dollars di Walmart. 9 dollars 52. Ha, yewwi-yi direct ar Walmart. Allez, allez. Bɣiɣ la photo, netta atah. Les grains de nigelle isem-is. Wagi i d sanuǧ. Ha-t-an ihi, i widak d tidak i yebɣan ad ẓren. Donc, ad truḥeḍ ar Google, ad xedmeɣ shopping. Xedmeɣ shopping, yekteb-iyi-d. Tagi, lḥebba ssewda tella même zzit-ines. Alors, isem-is Organic Kalonji. Kalonji. Twalam, deg Walmart 9 et quelques, wigi znuzuyen-tt 7 dollars. Ça dépend n wemkan. Bon. Image. Image, image. Black Seeds. Isem-is Black Seed. Atah. Voilà, tagini. Nekkini aql-i xeddmeɣ Yennayer, atah DJ ass-agini, tiftilin, la. Di lxaṭer-nwen, yirkelli. Comment on va se doucher si on le brûle ? Ɣef wacu i d-theddreḍ kemmini, tu brûles quoi ? Waqila tkecmeḍ-d en retard, kemmini tkecmeḍ gar snat les recettes. Tu te douches, neɣ ad tcucfeḍ, ad tdewceḍ, membeɛd imi ara tesserɣeḍ rrend. D rrend. Wagi ur cucuf ara. Wagi mi txedmeḍ ad d-terreḍ akk ddunit. Et c'est tout. Mi d-terriḍ, ça veut dire aql-ikem teḥliḍ. D'accord ? C'est tout. Ur cucuf ara s ssanuǧ. Ssanuǧ ad tbexreḍ yes. Ma d-iniɣ ad tbexreḍ, ad tserseḍ da, ad tserseḍ dagi, ad tceɛleḍ, ad tesraḥayeḍ. Ad tesraḥayeḍ. Ad tcummeḍ. Imi ara tcummeḍ akkenni, ulac la douche. Ulac la douche, wagi ulac akk la douche deg-s. Donc, ad tesraḥayeḍ. Mi ara tcummeḍ akkenni, nniɣ-d ad teqqareḍ Lfatiḥa, neɣ Ayat Lkursi, Lmuɛawidatayn, Rruqya, tisurtin-nni i s-txeddmem rruqya. Ad tt-teɣreḍ akkenni. D'accord ? Wa txedmeḍ afus-im akka. Netta atan yecɛel s wadda. Umbeɛd ma twalaḍ afus-im, la droite, telli tuɣal akka, ça veut dire aql-ikem teččureḍ d iḥeckulen. Ok ? Hata. Umbeɛd nniɣ-d ad txedmem ma yili lebxur-agi-nni tettbexxirem. Ma iqerḥ-ikem da, anyir-im lakked wanzaren-im. Ça veut dire, xedmen-am iḥeckulen ɣef ṣṣifa-m. D'accord ? Ma iqerḥ-ikem uqerruy-im, yečča-kem uqerruy-im amzun akkenni ad ttkemmizeḍ, ad s-tiniḍ yeččur d iweṭṭen, neɣ yeččur d tilkin, neɣ yeččur d tiweḍfin, neɣ ẓer acu yeččur. Ça veut dire, atan xedmen-am iḥeckulen ɣef ucebbub-im. Ma yella d aɛebbuḍ-im i yenneqlaben, tenneqlab ṣṣura-m, tesɛiḍ les nausées, tebɣiḍ ad d-terreḍ, mi ara tesraḥayeḍ ssanuǧ-nni, yettusemma ha-t-an xedmen-am iḥeckulen deg uɛebbuḍ-im, teččiḍ iḥeckulen-nni. Donc, d acu ad txedmeḍ? Ad ddmeḍ ssanuǧ. Trois doigts, tlata iḍudan. Akka ad ddmeḍ takemmict akkagi s tlata iḍudan. Ad tegreḍ s aqemmuc-im. Ad tt-teffẓeḍ. Ad teffẓeḍ daxel uqemmuc-im. Akkenni, mbeɛd ad tesweḍ lkas n waman. Ma teffẓeḍ, tbelɛiḍ-tt. Mbeɛd ad tesweḍ lkas n waman. D'abord, ad tessexdmeḍ trois fois. Tlata, čč-iten, sebleɛ. Rnu tlata, čč-iten, sebleɛ. Rnu trois fois. Tlata tikkal. Mi tfukeḍ s waman. Lkas n waman, ad d-tessufɣeḍ kullec. Atan nekkini mazal ur cɛileɣ ara, déjà j'ai des nausées. C'est pour ça ur bɣiɣ ara ad t-id-xedmeɣ di live zdat-wen, ugadeɣ ad helkeɣ dagini live. Ok? Hatan d acu i ilaqen. Ma ur tefhimeḍ ara, ɛiwed wali la vidéo s wadda, i wakken ad tfehmeḍ amek ara txedmeḍ. Tanemmirt-nwen ihi, yennayer sɛed amerbuḥ, ssarameɣ ad tɛerḍem ad txedmem ssanuǧ-agi yelha, yesseḥlay. Tzemrem ad txedmem rrend, axaṭer ula d rrend daɣen yesseḥlay. Rrend d acu d-nniɣ? Nniɣ-d ad d-ddmem rrend, tiwriqin n rrend-agi. Ma tesɛiḍ 20 sna, xdem 20 twerqtin. Ma tesɛiḍ 3 snin, xdem tlata. Ma tesɛiḍ 10 snin, xdem 10. Ma tesɛiḍ 50, xdem 50. Ddem-iten-id, teddmeḍ takasrut neɣ aḍebsi neɣ lḥad lḥila deg wacu ara tesserɣeḍ rrend-nni. Sserɣ-it. Ok? Ad d-tiniḍ bismillah tlata tikkal. Umbeɛd ad teɣreḍ surat Lfatiḥa 41 tikkelt. Sserɣay wagini, teqqareḍ Lfatiḥa. Meɛna rrend-agi ilaq ad txedmeḍ deg yiḍ, lmeɣreb. Mi ara iṣubb yiṭij. Mi ara iṣubb yiṭij. Ma ur twalam ara iṭij axaṭer d ageffur, iɣumm-it usigna, ɛasset 5 dqayeq uqbel taẓallit n lmeɣreb. Akka, 5 minutes uqbel taẓallit n lmeɣreb. Ddmet-d rrend-agini, rret-t ar lḥila, sserɣet-t, tinim-d 41 tikkal: بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. Ok? 41 fois. Mi tfukem, wagi yakk yuɣal d aberkan, yuɣal akka. Ddem-it-id, ḍlu-t ɣef uqerruy-im, ḍlu-t ɣef tuyat-im, ɣef yidmaren-im, ɣef uɛebbuḍ-im. Xdem-it partout. Ok? Ma d aqerru-m i kem-iqerḥen kul ass, tezga iqerḥ-ikem uqerruy-im, tettruḥuḍ ɣer ṭṭbib, am akken i d-tenna yiwet yumayna, zgiɣ ɣer ṭṭbib, ulac d acu i d-yufa. Iban, ḍlu-yas rrend-agi-nni i uqerruy-im. Tin i yettḥulfun tuyat-is ẓẓayet, ddem-d rrend, xdem-it da. Meɛna mačči wagi, mbeɛd imi t-tesserɣeḍ, mi yerɣa ifuk yerɣa. Ok? Tin yesɛan inexḍaben rewlen. Yakk win yesɛan problème. Widak i yebɣan ad xedmen, ad ruḥen i wakken ad xedmen, mbeɛd ad d-uɣalen, ddem-t-id, ḥukk-it i yiḍarren-ik neɣ iḍarren-im. Yakk, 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 wid yebɣan ad zzenzen axxam, wagi tzemrem ad txedmem ula i uxxam. Wid yesɛan, wagi tuɣ ur t-id-nniɣ ara sgellin, cwi ɛawdeɣ-as-d tura, mmektaɣ-d, ula d axxam tzemrem ad s-txedmem. Mi ara tesserɣem irkelli, ddmet-d iɣiɣden-nni, tagi d tawwurt n uxxam. Xedmet si berra, xedmem si daxel. Si ṭṭerf ar ṭṭerf. Tagi d tawwurt n uxxam. Xedmet da, xedmet da. Ok? 15 minutes ara yeqqim din. Ok? Umbeɛd, mi fukent 15 n dqayeq-nni, ddem-d aman d lmelḥ, seyqeḍ-d amkan-nni. Ma tebɣam ad txedmem yakk i uxxam, xedmet akk i uxxam, zuzret partout. Rrend-agi-nni, sin akin, ma txedmeḍ i uxxam, xdem un sachet complet. Ma txedmeḍ i yiman-ik neɣ i yiman-im, wali cḥal di leɛmer-ik neɣ cḥal di leɛmer-im, ḥseb cḥal tewriqin n rrend-nni. C'est très important ad tesɛum tiwerqtin-agi, am akken neqqar, ɛla ḥsab cḥal i tesɛam di leɛmer. Donc, mi teqqimem 15 minutes, 15 n dqayeq, cucfet s waman d lmelḥ. Lmelḥ-agi-nni azuran, le gros sel, neɣ lmelḥ-agi-nni Himalaya. Wagi. Ok? D'accord? Voilà. Wagi d-yeqqaren pourquoi la maison. Ma d agla tesɛam aṭas n les ondes négatives, ass kamel d amennuɣ, arraw-im akk ur qqaren ara, arraw-im akk ur xeddmen ara, argaz-im ad iruḥ ad yexdem, ad t-id-ssufɣen. Pourquoi la maison? Pourquoi la protection? Je ne sais pas, tu n'es pas obligé de faire ayagini. Nekk nniɣ-t-id seg llina. Kra n win ay d-yawin la négativité, ad yuɣal ar fell-as wayen ara d-yawi. Donc, mi tfukem, akka, mbeɛd 15 n dqayeq-nni, cucfet s waman d lmelḥ, i wakken ad yeffeɣ kullec. Wa yi-d-inim anda ara iruḥ rrend-nni, ad iruḥ di tzuliɣt, ad iruḥ deg la baignoire, ad yeffeɣ di la douche. Voilà anda ara iruḥ. Ha-t-an ihi, même tinna ur nezwiǧ ara, yakk. Zzwaǧ, lxedma, leqraya, kullec. Xedmeɣ-d ɣef zzwaǧ, ṣṣbeḥ-agi ma yella tebɛed Radio Numidia. Xedmeɣ-d ṣṣbeḥ-agi, fkiɣ-d deux astuces n zzwaǧ ṣṣbeḥ-agi-ni. Tagi i d-teqqar pour les nerfs. Pour kullec. Xedmet sanuǧ, xedmet rrend, c'est pour tout. Voilà. Ha-t-an ihi d acu i d-yenna. Am ayen akken i d-nniɣ, rǧu ad ɣliɣ, bubhir-agi-nni, ruḥ, ncallah ad k-yekref jeddi. Haya. Ha-tt-an ddeɛwa tamezwarut, tewwiḍ-tt syagi bien. Nniɣ-d ihi, ha-t-an amek i ilaq ad txedmem bac akken ad débloquim yakk les situations-nwen, i wakken ad teḥlum, ncallah, wa tekkrem, wa tuɣalem ɣer ccɣel-nwen. Kra n win i ikerfen, kra n win i iɛeggzen, kra n win i yettḥulfun iman-is, atan ur yezmir ad yexdem acemma, ad t-yexdem. Ma d nekkini, ay d-qqaren, il faut pas jeter l'eau dans les toilettes. Am qqareɣ tcucufeḍ, cucef a Muda Zakariya. Mi tcucfeḍ, teslaleḍ aman-nni ad ddun. Ad ɛeddin. D'accord? Il faut jeter, ad iruḥ din. Donc, ha-t-an ihi d acu ara d-iniɣ. Nekk tacemmaɛt-iw attan tugi ad texsi, mazal-itt. Mazal ula d yiwet tsegnit, yiwet tsegnit mazal ur tewwiḍ ara ɣur-s. Ah, ǧehden iḥeckulen i yi-xedmen nekkini 2021. Ad qqimeɣ da alamma texsi tcemmaɛt-agi-ni. Iɛdawen-iw, atni d da. Kra n win ur nabuni ara, plutôt yabuni ar Radio Numidia, mbeɛd yeddizabuni, atan dagi. Yedda-d da. Kra n win ur nxelleṣ ara la radio, yedda-d da. Kra n win yerẓan Radio Numidia, atan da. Voilà. Kra n win yesfeclen, seddaɣ-t-id. Amin a Rebbi lɛalamin. Tanemmirt a Tizilal. Iḍ-agi-ni di lehna ad uɣaleɣ ɣur-wen, ad awen-d-lliɣ tilifun, ad d-tessiwlem, ad d-tefkem ṛṛay-nwen, ad d-tinim ayen i wen-yehwan. Ma yella d l'horoscope, l'horoscope amaziɣ, ad awen-t-id-saliɣ ɣer YouTube. Ruḥet ad twalim dinna. Kul yiwen ay d-yini d acu. Tella tissist, yella uzrem, tella tgersa, tella tɣirdemt, tella tizit, mačči tizit, tizi, la mouche. Tella tissist, yella uɛarus. Acu nniḍen? Ala, tu ne jettes pas, ad tcucfeḍ ad yeddu deg waman d lmelḥ. Ṣṣura, atan da la ṣṣura, ṣṣura ad t-id-ɣreḍ mi ara tiliḍ ttbexxireḍ. Ma ttbexxireḍ ara d-ɣreḍ taṣurt-nni. Enfin, xdem akken i m-ihwa. L'essentiel ur yettɣimi ara deg uxxam-im, d ayagi kan ad d-iniɣ. Tanemmirt-nwen ihi. Voilà, tacemmaɛt mi ara tfak, texsi, kkset-d imesmaren-nni, tekksem-d ccmaɛ i yellan dinna, tḍeggrem kullec à la poubelle. Thank you. Ttḥadaret iman-nwen. Tanemmirt imi i d-teffrem. Aseggas ameggaz. Ar tufat.